الحمد لله. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tout louange pour Allah. Tout louange pour Allah subhanahu wa ta'ala, celui avec qui nous cherche aide, avec lui-même nous demande pardon et avec lui-même nous cherche secours. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nous cherche protection avec Allah subhanahu wa ta'ala contre les mal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, et contre bann mauvaise action. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn Bondie, ki pena okenn divinite ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet le mesaz, finn konsey sa oummat la de bann meyer konsey, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di prizman. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman, li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman, li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer, bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, dan Sourah Al-Ahzab, Sourah 33, ayat nimero 70, 71. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. Per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, lafeksion, le respe ki nou dwa li, nou Kreater sa, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dan verse Koran la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis, يصلح لكم أعمالكم, par lefe de bann bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konn de bienfe. Premie ladan ki li mansione, se ki li pou fer nou bann amal vinn bon, nou bann aksion vinn bon, ويغفر لكم ذنوبكم, e deziem bienfe ladan, se ki Allah subhanahu wa ta'ala mete, kan nou koz bann bon parol, se ki li dir li pou pardonn nou, nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما, se limem ki atenn la grande victoire, la grande réussite, setadir reisi sap nou lapo avek dife lanfer e reisi atenn Jannah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer parol, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav inn gagne, se gidans atraver nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها, e parmi bann pli move kiksoz dan nou din, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou dan sa hadis la, se bann muhdatha, se bann inovasion, وكل محدثة بدعة, e tou nou bann inovasion, li pa amenn ver nanye, exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din, e tou seki nou azoute dan nou din, وكل بدعة ضلالة, li vinn enn bid'a, e bid'a li pa amenn ver nanye exsepte ver dalalat, وكل ضلالة في النار. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam terminn sa hadis la par dir, tou dalalat, tou legarman, li pa amenn ver nanye exsepte ver dife lanfer. وبعد, kanta nou mesaz pou azordi, alor, alhamdulillah, nou trouve ki ena boukou bann zenn ki parmi nou la. Alor, premie caution ki mo dir avek sa bann zenn la, sirtou ki ena plizier ki ankor pe koze, ki ankor pe riye, la, pandan ki nou pe fer khoutba Joumra, pa gagn drwa koze, pa gagn drwa riye. Alor, nou konsey bann paran, gard zot zanfan akote zot, afin ki zot kapav gard kontrol lor bann la, parski bann la zanfan zot, zot pa konpran. Alor, li bon ki ou gard ou zanfan akote ou, ki li pa koze, riye pandan ler Joumra, sinon li pa gagn Joumra. So Joumra invalid konpletman. Donk, pran sa bann prekosion. Ceci étant dit, nou koz azordi lor, ankor enn fwa, ladekadans de nou sosiete ki pe ale a 100 000, 200 000 aler, pe ale mem, pena zour, pena ler, bate, touye, viole, krim, ladrog, so komanditer, so paser, so konsomater, so baron ladrog, so avoka, anfin, zis tou, nou premie top 10 noumem. Alor, kelkepar, eski nou ena sa konsians det enn mizilman? Ki ete Lislam pou nou? Zis enn nom, Muhammad, Ali, Reza, samem tou? Samem mousalmann la, Khadija, Fatima, samem mousalmann la? Eski mo get mo figir toulezour dan laglas? Eski mo dir, eski mo pe akonplir mo devwar, mwa, kom enn mousalmann? Azordi, kouma lontan ti pou tann dir enn mousalmann inn fer sa, oh yo, ti pou kouma dir enn zafer, kouma dir extraordiner, kouma dir pa krwar. Azordi, korek, roule koumsa, normal. Me normal. Dimoun pa fer swalat, mazorite letan masjid res vid, 5 a 10 poursan dimoun dan masjid, zenes mem inn aret trouve dan masjid, li exante, ou konpran la, parski so papa, so dada fer swalat, li exante li. Responsabilite. Eski kit paran li dir so zanfan al namaz? Ouswa kouma boukou paran zordi dir, ayo, mo dir li mem bay, li pa ekout mwa. Be kifer pa ekout ou? Parski dan tipti, kan li ti ankor tipti, ou pa donn li fer labitid fer swalat. Sa Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn dir ou, laz 7 an, antrenn enn dimoun pou fer swalat. Dir non, be fajar ankor boner la, be inn al dormi tar, kone vakans la, inn zwe bien, et cetera, et cetera. Pa lev li pou fajar. Kan ou pa lev li pou fajar, shaitan irine dan so zorey. Tou seki dormi fajar, shaitan irine dan so zorey. Kone konbien fwa mo dir lor minbar la, sa hadis la? Si mo fer lev lame la, ou gagn traka. Konbien dimoun isi la, la devan nou la, so gran, so tipti la. Si mo fer lev lame la, ou gagn traka. Konbien resi fer fajar dan masjid? Masak. E nou pa, sa pa fer nou ni so ni frwa. Roule sa. Enn problem la. Bay la gagn drwa koze li. Ou telman enn parol dir, kouma dir lisien inn aval nou lamour prop, inn al mor anpwazone. Idantite mousalmann, li repoz lor sa sink fwa swalat la. Ou konportman dan lasosiete, ou behavior, ou manier de fer, ou reprezant Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ou reprezant din Allah. Kan Allah ti dir avek bann anz, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Mo pe al met lor sa later la enn khalifa. Poz ou kestion, ou pe dormi fajar, ou konportman pa bon dan travay, ou konportman pa bon okenn par dan lasosiete. Poz ou kestion, eski mo enn khalifa Allah? La hawla wa la quwwata illa billah. Pe badine. Rann mwa enn servis. Sa kat zenn la, la separe, silvouple, devan mwa. Kase, kase, kase. Parski pa pe kapav aret koze. Sorti. Bien bon. Vini, vini ankor devan ou isi. Li pa posib. Li pa tous nou konsians. Nou ego, li pa touse. Dan tou zafer nou avans devan. Get ou lakaz ki ti ete. Kakavas, lapay, dibwa, tol, inn evolie pe vini mem la. Inn vinn beton, sali rouz, zis ou sali, get kantite evolision, zis sa plas kot ou marse la la. Ou sali rouz, inn vinn karpet, apre karpet inn vinn marb, apre marb inn vinn granit, inn vinn dibwa. Li evolie. Be ou iman, ou dan enn de trwa soura ki ou'nn aprann dan madrasa la, sa isi res koumsa mem, sinon pli pir, lamazorite kiksoz ki ou'nn aprann dan madrasa inn fini bliye. Lamazorite mousalmann pa konn lir Koran avek tajwid. Si ou donn mem Koran, ou dir li lir la, li koumans tranble, li koumans transpir gro. Sa Lislam, sa Lislam la ki nou pou avoy devan la, sa Lislam la ki nou zanfan pou sarye la, e sa masjid pou ferme, habay. Dan pa tro lontan. Kontign gard ou zanfan lwin avek Islam. Kontign pous li sekilerman. Aprann, vinn enn inzenier, vinn enn dokter. Me pa gagn traka, to dinn sa apre to kapav pratike. Apre zame pa pou pratike. Li vinn soular, li vinn laraker, li vinn droger. Li pa pou vinn enn mousalli si depi zanfan li pa'nn fer swala. 7 an antrenn li, 10 an si li pa fer bat li. Sa lord de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Komie nou obeir ladan? Komie nou obeir ladan? Si nou pa'nn fer nou zanfan, nou tizanfan, konn laport masjid, kouma nou al reponn sa kot Allah subhanahu wa taala? Kisannla pou tini rabavion Lislam la lao? Nek reflesi lor la, bann frer ek bann ser. Bann papa, bann mama, nou ena enn responsabilite vizavi Allah subhanahu wa taala. E nou demisione dan nou responsabilite. Azordi, enn kelkenn ti poz enn kestion enn savan. Li dimann sa savan la, kifer nou bann dwa pa aksepte? Kifer nou bann dwa? Boukou dimoun lev lame dimann dwa. Kifer nou bann dwa napa aksepte? Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn dimoun ti pe lev lame lao koumsa, dan ler koumsa. Pe kriye, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi," pe kriye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Get sa dimoun la. So dwa napa monte ziska kot Allah. Dan so manze ena haram, dan so linz ena haram. Zame so dwa pa pou monte." Sa savan la, li reponn, li dir, "Nou leker inn mor lakoz 10 kitsoz. Nou leker inn mor lakoz 10 kitsoz. Premie, nou kone, nou ena konesans ki nou ena enn Rab ki apel Allah subhanahu wa taala. Me nou pa donn li so hak, nou pa donn li so drwa." Lamazorite dimoun, lamazorite dimoun, li pa konn Allah, li pa konn bann sifat Allah, li pa konn bann kalite Allah, li pa konn bann nom Allah. Kouma li pou dimann Allah? Allah dan Koran pe dir, "Invok mwa par mo bann pli zoli nom." Me nou pa kone nom la. Kone mo ti met enn kolonn, enn fwa mo fer enn leson dan enn masjid. Mo met de kolonn. Premie kolonn, mo met Lionel Messi. Kolonn plin anba, tablo fini, tou ankor pe gagn feed linformasion. Deziem kolonn, mo ekrir Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Tase. Trwaziem sifat, inn dir, apre fini. Pa kone kisannla Allah. Azordi, sa enn de bann kiksoz ki touy nou leker. Deziem savan la dir, zot pretann kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me zot kit so sunna. Zot pa trap for sunna de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot pretann, nou tou pretann asike Rasoul. Me kan ou get li, so seve kouma footballer, so linz kouma akter, aktris, kan ou get so konportman kouma kafar, kouma moushrik, li kontan, li asike Rasoul. Al gete dan lemond travay la, ki li Port Louis, ki li Ebene kot nou travay la. Al gete komie tifi mousalmann inn met enn ti blouz, inn met enn ti jean, kole sere, tou pe paret ladan, li dir, inn met enn ti hijab, enn ti triang lor so latet, inn kouver. La hawla wala quwwata. Kouver version dekapotab. E ou kone komie papa konplis ladan? Ou kone komie papa konplis ladan? Subhanallah. Ti dir kouver e kouver form lekor. Djellaba dan Koran mansione. Pa'nn mansionn sa bann linz kole, sere, transparan la, sa pa ti ena sa. Fode pa nou anbet nou. Fode pa nou anbet nou. Nou leker pe mor. Nou dir nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me nou pa swiv sa tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Trwaziem, savan la dir, bann rezon ki fer nou leker mor. Li dir zot lir Koran, pou bann ki lir. Zot lir Koran, me zot nou pa met li an pratik. Zis lir Koran, gagn sawab, bien kontan, bien zwaye, gagn sawab. Pa met Koran an pratik. Li dir, zot manz bann bienfe Allah. Boukou faver Allah subhanahu wa taala fer lor nou, nou konsome, nou zwir. Me a okenn moman, pou laplipar ditan, a okenn moman nou pa remersie Allah. Alor ki samem Rab dan Koran pe dir, "ولئن شكرتم", celui qui remercie moi, "لأزيدنكم", mo ogmant li. Si ou ena 1 roupi dan ou pos, pa pligne, dir, "Eh, mo ena 1 roupi dan mo pos." Non, remersie Allah. Promes Allah ki vre. 1 roupi pou vinn 10, pou vinn 100. Me kan ou dimann mousalman, zot dir ki pozision? Ayo bay. Li koumanse koumsa la. Ayo bay. Li gagn dimal ar so kas. Li gagn tro tigit. Olie 5 milion, li pe gagn zis 3 aster. Li ankor pe roul BMW, Mercedes, me selman dan problem, dan dife bay. Pa kouma lontan. Normal. Me pe gagne? Wi. Remersie Allah. Ou lame, lipie bon, remersie Allah. Ou lespri bon, remersie Allah. Ou zanfan an bonn sante, remersie Allah. Ou ena enn bon madam, remersie Allah. Ou ena enn lakaz, remersie Allah. Allah dan Koran dir nou donn zot lizie, nou donn zot lame, nou donn zot lipie. Me la, lamazorite parmi zot napa remersie nou. Prev. Ale, konbien dantre nou la, nou'nn leve gramatin, "Oh Allah, mersi to'nn donn nou lizie, mersi to'nn donn nou lame, mersi to'nn donn nou lipie"? Subhanallah. Aster kapav imazine, dir, be pou sa isi bizin remersie Allah? Wi. Allah dir dan Koran, si zot ti ena pou remersie mwa pou tou faver ki mo'nn fer lor zot, zame zot pa pou reisi. Hein? Me nou pa pans pou remersie Allah. Tou kiksoz, kouma dir, ti dwa nou, hein. Kouma dir Allah dwa nou. Taking for granted. Tou zafer nou pran pou aki. Pa koumsa sa. Remersiman anver Allah, li res enn de bann fakter kle lor nou iman ki fer nou rekonet ki tou seki nou ena, tou seki nou pe benefisie, tou seki nou pe zwir, vinn depi sa Rabbul Alamin la. Remersie li, se enn form tawhid. Nou rekonet so linisite, nou rekonet se zis li ki pe donn nou sa, parski nou pa remersie lezot pou sa, nou remersie nou Rab Allah subhanahu wa taala. E kan ou remersie li, Allah pou ogmant li faver la. Ou pa perdi. Pa dir mo les ali vinn sek pou nanye. Non, ou pou gagne ankor avek Allah subhanahu wa taala, parski kisannla ki pli zis ki Allah, kisannla ki pli vre ki Allah dan so bann promes? Si li dir li pou ogmant nou, sertennman li pou ogmant nou. Trwaziem, sinkiem, li dir shaytan, zot dir shaytan li zot lennmi, me zot swiv li. Zot dir shaytan li zot lennmi, me zot swiv li. Ena maint et une bann kiksoz satanik ki'nn rant dan nou lakaz. Parmi telefonn, fablet, tablet, internet, lexersis pous, shaytan message service, tousala se bann kiksoz satanik ki finn rant dan nou lakaz. Vreman, mo pa kone kisannla so bann zanfan sa, me li vinn penib pou fer Jumma dan sa bann sirkonstans la, kan zot kontign koze. Shaytan rantre. Kan shaytan rant dan nou lakaz, zordi nou swiv shaytan. Mo pe fek lir lor zournal la, enn non-mousalman pe koz lor gaming. Li dir, an zour de semenn, li pas 5 er d'tan par zour lor sa game la. An zour de semenn, 5 er d'tan. Si ou fer enn kozri plis ki 45 minit la, orater la gagn zoure, gagn maltrete. Moutawalli gagn lamerdman. Sa, li pa realize, nou ena pou travay landime, 5 er d'tan par zour. An wikenn, 12 er d'tan. Frer mousalman la pe dir li zwe. Zwe game online lor internet. Zordi, nou dan period vakans la. Eski nou gagn traka? Nou zanfan pe trap Koran, pe lir Koran avek tradiksion, pe trap enn tigit tafsir. Kan dernie fwa nou zanfan trap Koran? Nou dan period vakans la, bann frer. Kouma pou reponn sa kot Allah subhanahu wa taala? Napa kone. Zot dir ki paradi enn laverite. Nou dir ki paradi, wi, nou krwar dan Jannat. Me nou pa fer nanye pou nou prepar nou pou rant dan Jannat. Nou dir ki lanfer li enn realite, me a okenn moman nou pa fer tou seki bizin fer pou nou kapav sap nou lapo avek dife lanfer. Nou dir tousala, Jannat, Jahannam, nou krwar, me nou krwar zis dan panse. Nou pa krwar dan laksion. Nou pa fer nanye pou sap nou lapo avek dife Jahannam, ni pou fer bann aksion ki pou fer nou gagn Jannat. Personn pa gagn traka la gramatin, kan li leve ouswa aswar kan li al dormi. E seki mo'nn fer la, mo pou gagn Jannat la? Mo pou resi sap mo lapo avek dife Jahannam la? Sa traka la, lamazorite letan, napa tous bann mousalman. E dir ki zot krwar ki lamor exis. Zot kone lamor exis. Me zot pa prepar sa rankont avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kone enn mousalman, gramatin, kan ou leve, ou bizin gagn traka lamor. Tanto avan ou al dormi, ou bizin gagn traka lamor. Ou kapav dormi, kouma bann la dir, inn al dormi, inn res dormi enn, inn mor dan so somey. Ou'nn sot lor sime la apre Jouma, enn loto inn balye ou. Get sa, bagay la fek fer Jouma. Inn gagn atak. Pa'nn gagn letan amenn lopital, inn mor lor sime. E sa pena zour, pena laz, pena kouler, pena ras, pena disan, pena ris, pena pov. Anytime, lamor trap ou. Kisannla dantre nou gagn traka pou sa lamor ki pe vinn trap nou la? Kisannla ki pe prepare? Bizin prepar pou lamor. Tansion, ou krwar lamor enn kiksoz ki sinp. Lamor pou tous nou, lamor pou trap nou. Nou kontan li, nou pa kontan li, kouma Allah pe dir dan Koran, mem nou al refizie dan bann fortres, lamor pou zwenn nou dan ler ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dekrete lamor pou trap nou. Kan, ki zour, ki ler, ki nou pe fer pou prepar pou sa lamor? Lot kiksoz ki sa savan la li dir, li dir kan zot leve, zot gagn traka defo zot kamarad, me zot pa gagn traka zot defo. E entel, entel koumsa ta, e entel fer sa ta, entel. Pouf! Ribat pla favori, depas briani sa. Sel kiksoz ki mo kone, depas briani. Ki li dan maryaz, ki dan mayat, manz laser dimoun mor. Ou pe koz entel so koze. Vre ou pe koze la, ou pe koz so defo. Ou'nn trouv li, ou'nn witness li. Me kouma ou pe koz li la deryer so ledo la, ribat. Ekivalan, kouma Allah pe dir dan Koran, a ki ou pe manz laser ou frer ki finn mor. Bann misie osi bien ki bann madam. Parfwa dan mayat, sa kalite zot desir laser sa dimoun finn mor la, pa fasil. Mayat li, pov diab inn mor, la si ou pa kit li. Dernie ki sa savan la mansione, li dir zot anter zot mor, me zot pa tir okenn leson ladan. Pena zour, pena ler, nou gagn nouvel mayat. Pena zour, pena ler, nou bizin al atenn enn mayat. Nou bizin al fer namaz janaza. Nou bizin swiv mayat la, al dafann li, al anter li. Me sa pena okenn lefe lor nou. Mo pou dir ou, parmi bann anormalite ki ou trouve, nou pe anter dimoun la, la, dan kabaristan. Bann dimoun pe antase dan lale akote kabar la. E Liverpool ki'nn fer la? E ki transfer Manchester inn fer la? Li dan kabaristan, li akote kabar la. So fami inn mor, so kamarad inn mor, so pros inn mor. Ki so traka? Liverpool ki transfer, Manchester ki lantrener, e si, bapre bap. Ou kone, kan dernie pa kit kabaristan, kan fini met ou dan sa kabar la. Yer mo ti dan kabaristan, Richeterre. Mo pe pas kot enn kabar avek sa bann gro lapli la. Mo'nn amenn mo madam, mo bann zanfan. Kabar inn sede. Kabar inn sede. Mayat avek kafann pe paret. Fami la pa'nn vini pou, kouma dir, ranpli later ladan. Mo pe dir ou, nou trouv avek nou lizie la, pa pe rakont zistwar. Mo madam mem dir mwa, be kouma zot kapav lev mayat, me les mayat avek kafann koumsa pe paret, inn mont lao koumsa? Kan ou'nn anter ou fami, kan ou'nn anter ou pros, ale, res al kabaristan, parski 5, 6 mwa, sa kabar la pou fini sede, ou bizin ranpli later ladan. Oubliye ou papa, oubliye ou mama, oubliye ou bann frer ki'nn mor, bann ser ki'nn mor. Fini, ou pa pou al zame laba. Atansion, ou tour vini e ou al fer fas parey. أقول قولي هذا. Se sa nou mesaz dan premie khoutba pou azordi. أستغفر الله لي ولكم. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot. ولسائر المسلمين من كل ذنب. E tou bann mizilman depi tou bann pese. فاستغفروه. Osi dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li ranpli avek pitie, li vers so pitie lor nou. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah ki finn gid nou, finn gid nou leker ver Lislam. وما كنا من المهتدين, e nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans. لولا أن هدانا الله, si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou leker. Dan Sourah Al Imran, Sourah 3, ayat nimero 85 a 87, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ومن يبتغ غير الإسلام دينا, ninport kisannla ki dezir enn lot din apar din Lislam, فلن يقبل منه, sa Allah pa pou aksepte sa de li. الدين عند الله, Allah pe dir dan Koran, الإسلام. Sel din ki akseptab kot Allah, divan Allah, se Alislam. Pena nanye nouvo. Tou seki ti ena pou mete, Allah subhanahu wa ta'ala fini mete, fini konplete dan Koran. Atraver sunna de nou profet, sunna otantik de nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inn konplet, inn parfer nou din. Allah li hafiz lor le de, ki lor Koran, ki lor hadis otantik, Allah subhanahu wa ta'ala li hafiz lor la. Li le gardien. Pena personn ki kapav tous Koran. Pena personn ki kapav tous sunna otantik de nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou mizilman, eski sa ena enn valer dan nou lavi? Allah pe dir, pa pou aksepte enn lot din. Fer vadir dir, mo dir mwa, mo pou fer Zohar ziska Esha. Fajar, Allah bizin konpran. Korek. Bann oulama dir, tou bann oulama, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Shafi'i, dir, sa dimoun ki pe fer kat e rezet enn la, kan li mor, napa fer so ghusl mayat, napa fer so kafann, napa anter li dan kabaristan mizilman. Parski kafar sa. Le kat oulama. Nou konn valer Imam Abu Hanifa, rahimahullah, Imam Malik, rahimahullah, Imam Shafi'i, rahimahullah, Imam Ahmad ibn Hanbal, rahimahullah. Tou le kat inanim dir, li fer kat, li zistifie enn, pa fer so ghusl mayat, pa fer so kafann, pa anter li dan kabaristan mizilman. Aster nou zize lor la. العهد الذي بيننا وبينكم. Kiksoz ki separ nou, بيننا, nou, وبينكم, ek bann la. الصلاة, sa sink fwa salat la. فمن تركها, selwi ki rezet sa salat la, pa fer enn ladan, فقد كفر, li finn fer koufr avek Allah. Pa zwe, pa badine, e pa dir ou pa ti kone divan Allah subhanahu wa ta'ala. Si ou anvi tande, ou tande. Mo pa krwar dan bolom Nwel ki pe dime tou dimoun pou dan premie saf dan namaz Fajar la. Non, sa mo'nn aret krwar depi lontan. Selwi ki Allah inn donn li enn leker pou konpran, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala inn ouver so leker a la konpreansion de so din, li ou pou trouv li vini. Li pou gagn traka. Li pou gagn traka pou so madam, li pou leve, e leve nou fer Fajar. E bann zanfan, leve nou al Fajar. Li pou gagn traka. Parski ka pou lev ou depi dan kabar, kan dernie pa fini kit kabaristan, Munkar Nakir pou vini pou lev ou. Man rabbuka, ki to Rab, ki ti to Rab lor sa later la? Ma dinuka, ki ti to din lor sa later la? Be, si to traka ti Liverpool, to reponn to din avek to Rab ti Liverpool. To din avek to Rab ti Barcelone, ti Manchester, to ava reponn sa, parski samem ti to traka lor later. Traka Koran, traka Hadith, traka pou viv to lavi kom enn mizilman, kom enn khalifa Allah lor later, zame to pa'nn gagne. Sa zame inn anvayir twa. Laper ki to al tom dan Jahannam pa'nn tous twa zame. Evre, lite, nwit e zour pou to kapav gagn sa Jannat la, sa zame pa'nn to traka. Ala nou sitiasion zordi. Bann frer, mo dimann Allah subhanahu wa taala dwa pou mwa e pou ou, pou nou tou, ki Allah subhanahu wa taala fer nou konpran nou realite tanporer lor sa dunya la. Ki Allah subhanahu wa taala fer nou konpran so din. Ki Allah subhanahu wa taala li gid nou leker. Ki Allah subhanahu wa taala li retourn nou tou, nou e nou lafami, nou madam, nou zanfan, ver lektir Al-Koran, so konpreansion, so gidans, insha Allah. Ki Allah subhanahu wa taala fer nou gagn so bann bienfe. Ki Allah subhanahu wa taala li satisfe avek nou. Ki Allah subhanahu wa taala li protez nou, protez nou lafami, protez ummat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kont bann tantasion, bann piez, bann fitna de sa dunya la e de bann shaytan. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dwa ki li pardonn nou nou bann erer, ki li pardonn nou nou bann mankman, nou bann febles, ki li gid nou lor semin drwa, ki li satisfe avek nou e ki li fer nou mor parey kouma li mansione dan Koran, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Ki nou napa mor exsepte ki nou bann parfe mizilman, lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Nou dimann Allah subhanahu wa taala dwa ki li pardonn nou, pardonn nou bann gran dimoun, bann vivan osi bien bann ki finn fini mor, ki Allah subhanahu wa taala gagn raham lor nou tou, ki Allah subhanahu wa taala fasilit nou sakarat lamor, ki Allah subhanahu wa taala li epargn nou kont azab kabar, li elarzi nou kabar, li met nour dan nou kabar, ki li fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafaat zour Yawmul Qiyama, e ki Allah subhanahu wa taala, parey kouma li finn reyni nou la konsernan so din, konsernan so Jum'a, ki li reyni nou e nou lafami ansam dan Jannatul Firdaus, insha Allahul Aziz. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله، pans Allah subhanahu wa taala boukou. يذكركم، e Allah subhanahu wa taala li pou pans nou. وادعوه يستجب لكم، e demann Allah subhanahu wa taala dwa, kar li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر، e le rapel d'Allah subhanahu wa taala, se samem ki pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون، e Allah subhanahu wa taala, li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة، e nou diboute dan salat pou nou remersie.